Io, keitou sa vosa ga ni. Vosa ga na koro Balavu. I Natena na uraga Roko Tui Viwa. Ka uraga Iwe na liuliu ni mani o vei iratou marama kei Kioa. O na tini bulu. E mai na 236 me yacova mai a siga mai Malo. Era mai tiva mai au na raica vakila ui na lewe. Ke vakacaca ni nomu vale kauta na kava, nomu dela ni delavu na cagi. Sa ratou na lako oti mai na valenivolavola ni komisina, ratou sa na cakava oti na kena ivola, na kena vakadidike. Ke kauta na cagi na delavu nomu vale, e tiko na delavu e 1,500 na dola me o kerea me caka kina na nomu vale. Ke kauta na lalaga, tiko e 3,000 na dola. Ke kauta taucoko na vale, tiko e 7,000 na dola. E rawa ni soli vei iko mo tala tale kina nomu vale. Ia, cakacaka tiko na veitalanoa ya va na vakadidike sa cakava oti na valenivolavola ni komisina ni oti na cagi. Na soli, na biu va na dua na card, ke o lako mai, o mai tukuna vei valenivolavola ni komisina, o mai Nukubalavu, noqu vale a mavoa, ratou na raica mai na record, ratou na qai solia vei iko na form ya, na form ko tukuna tiko kina, ni vakacaca ni nomu kauta laivi na kava na nomu na cagi. O na qai, ratou na vuki mai, ratou na social welfare. Sigi ni macawa oqo, na macawa mai muri, na vula tiko beka o May. Vula o May, me ratou vakarautaki ratou kina na vica na macawa sa tiko i matada. Ratou na tabana ni social welfare, o ratou na qai kacivi keda raraba na savusavu beka, na vanua da sota kina. Ratou sa na qai lako mai, ratou na qai mai cakacaka va na report ni komisina.